ukuri ni itegeko ry'umunani riboneka mu gitabo cyo kuvayo mirongo ibiri mirongo wa cumi na gatanu ribuza umuntu kwiba akoresheje amayeri cyangwa ubwenge bwiwe cyangwa ingufu iyo dusomye mu gitabo cy'imigani igice ni cya cumi na rimwe mirongo wa mbere haratwereka ko iminzani ibesha ari igisesema kuhoraho rero haba mu byo dukora mu mirimo yacu y'ubucuruzi buri wese asabwa kwirinda kugira ngo ibipimisho akoresha bitaba iba ibibesha hari no kubesha kundi gukomeye umuntu ashobora kwiba akoresheje amayeri iyo dusenye mu gitabo cy'imigani mirongo ibiri umurongo wa cumi na kane haranditse ngo ntacyo kimaze ntacyo kimaze niko umuguzi avuga ariko amaze kugenda niho yishima hari abantu rero iyo bagiye kugura ibintu ee bamanza gutitura ibyo bagiye kugura akerekana yuko ibyo bintu byataye igihe bigugwa amahera make ee yata agaciro bifise bigatuma ubigurisha yihuta cyane kubitanga ee kandi yari afise uburenganzira bwo kubitandaza amahera yifuza rero hari abantu bameze nk'uko uretse ko hari n'abandi bantu babyandaza ibyapfuye babyita ibikomeye umuntu agashora telefone azi ko yagize ikibazo ariko ariko arayidandaza akerekana ko imeze neza ibyo byose bizajya bikoreshwa mu buzi bwa minsi yose haba mu bucuruzi ndetse n'iyindi migambi igamije kuruhuka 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 mwo inyungu hanyuma hari n'ibindi bikomeye cyane bigaragaza ubusuma ndavuga nka bimwe gukoresha abantu ukarenza amasaha mwavuganye ibi nabyo ni ubusuma biza bigaragara kandi ni mu bintu bijyanye no kubenda umuntu ukamuhenda ngurana amafaranga kandi atawufise aho uzoye akura ibyo byose ni ubusuma kugurisha ibintu mu buryo bunyuranye n'uko ibidandazo bitabigurishwa nk'akarorero hari abantu badanaza ibintu byaboze bakavuga ko bikomeye guhenda umuntu ku bintu ari byiza kandi atari byo hari n'igihe umuntu adanaza nk'impuzu akavuga ati iyi ni oroginali kandi ari pirate ibyo byose ni ubusuma bugaragara buza bukogwa n'abantu benshi uretse ko hari n'abandi bantu baza batazi ko kwiba mu nzu nabyo biza bibaho umwana akinjira mu nzu agatora ibyo kurya akabijyana agatora amafaranga akayajyana ntavuge ko ari akoze ahubwo akibaza ko bitoye muhira iyo dusomye mu gitabo cy'imigani mirongo ibiri n'umunani umurongo wa mirongo ibiri na kane haranditse ngo wibase c nk'inyina akavuga ati nta gicumuro uwo aba ari mugenzi w'ugesetsa rero itegeko ntukibe ryaze kugira ngo buri wese yore gutora ibyo adafitiye uburenganzira ahubwo atore ibimukwiriye kandi nawe afitiye uburenganzira bwiwe ariko iby’abandi woye buye kubitwara iyo dusomye mu gitabo cya nyefeso igice ni cya kane umurongo wa mirongo ibiri n'umunani haranditswe ngo uwiba ntakongere kwiba ariko afume acumukura akoreshebye ayiwe maboko ibyiza kugira ngo aronke ibyo gufasha uwukenye rero umva ukuri uko ukwiye gukora ugakoresha yawe maboko kugira ngo uronke ibyo ukenye ariko udasahuye abantu ukoresheje ubwenge bwawe udakoresheje inkomezi zawe ahubwo ukora ibyawe ukoresheje ingufu zawe kugira ngo uronke ibigukwiriye udatwaye umuteko cyangwa umutekero w'abandi mu gitabo cy'imigani igice cya mirongo ibiri n'icyenda umurongo wa mirongo ibiri na kane haranditse ngo uwifatanya n'igisuma aba yansi ubugingo bwiwe iyo abonye bamurahiza ya nka ibanga. umva rero ukuri iyo umuntu yifatanya n'igisuma aba abaye igisuma kandi ngo iyo abonye bamurahiza ya nka kumenibanga zironka ibigukwiriye zikunda kurya ibyo ubirya akuya kugira ngo utagirya abandi ehh utabaho ubuzima ariko yagezeho gukuramo amagorwa kuko kwiba ni icaha gihanwa n'imana mu mategeko yayo yashyizeho rero umva ukuri uze uze ukunda guhazwa n'ibivuye mu maboko yawe